Чулхулара Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. 50 яхӑн тӗп редактора пӗрлештерекен йыш халӑха интереслентерекен чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗ. Кӑҫал пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май полпред уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ инвестици тата социаллӑ проектсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Чи ӑнӑҫлисен йышӗнче, терӗ Михаил Бабич, регионсенче пассажирсене самолетпа турттарассине йӗркелесе яма май килни. Унашкал авиамаршрутсене патшалӑх субсидипе пулӑшма тытӑнни паха, ҫуррине федераци хыснинчен тӳлеҫҫӗ. Ҫитес виҫ ҫулта Мускав куҫаракан пулӑшу 60 процент таранах ӳсмелле. Раҫҫей Президенчӗн указне пурнӑҫласа кӑҫал бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне те ӳстерме май килнӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Чӑваш Енре, калӑпӑр, кӑҫал врачсен шалӑвӗ уйӑхне вӑтамран 28 пин тенкӗ ытла ларнӑ. Учительсен 16 пин те 813 тенкӗ. Михаил Бабич шухӑшӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесене суйлама май памалла. Вӗсен тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ е хваттер илме ирӗк пулмалла. Май килмесен ҫӑмӑллӑх майпа ипотека. Тивӗҫлӗ пуҫарупа полпред Раҫҫей Патшалӑх Думине тухасшӑн. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.